tervist, ma tahtin öelda, et paar aastat tagasi, siis mina töötasin ühe lihuniku juures ja ta andis mulle nii kõvasti peksa, et mu tagumik ikka veel valutab. Nii et te teate seda, et see oli mitte mingi mäng. Tore! Ma olen telefon hääl. Thank God it's Friday. Idag kan man ladda ner nästan vilka låtar som helst, helt gratis via nätet. Vem vill köpa skivor när man kan få musiken gratis? Debatt i svart eller vitt ikväll 22.45.